Wel Iwan, curo gem arall i treiddio, da ni trwad i trydu rownd Cwpan Cymru. Be oedd teimlo chdi am y perfformiad i rywun y Bynberyw? O'n i'n meddwl bod o'n perfformiad da. Da ni wedi curo'r gem reit convincing, da ni drwad i'r rownd nesaf lle, ond o'n i'n just teimlo bod ni bach yn slopio bod Berry wedi dod â ni lawr i lefel nhw ac just pan da ni'n sôn cyn y gem am cymryd pride yn y passes, dyn nhw'n di cyrraedd o A to B, dyn nhw'n di passes yn di sticio, ond fedrai'n nocio'r ogia, da ni'n sgorio 4 gol, mae'r Welsh Cup yn rhywbeth special i'r clwb ac mae'r hogia wedi cael ni drwad, so pob clod iddyn nhw. Reis, gol gyntaf heddiw Darren, mae ar ei ail tyn wan, mae ar ei ffordd yna wan. Nath o gymryd y gol yn dda, ynddo? Do. Nes i singlo Darren allan yn y pre-match team talk lle. Dwi wir yn meddwl yn ddiweddar lle bod yr work rate mae'n neud off y bel yn ddiweddar yn just phenomenal. Mae Darren i gyd am trickery a ffindio pocedi a creu gols a sgorio gols, ond mae'r ffordd, os di'n colli bel, os di rywun arall yn colli bel yn lleoliad fo lle, mae'r gwaith mae'n rhoi i fewn i ddwy'n y bel yn ôl yn ffantastig. So, ia, i Dar gicio ymlaen fan ac cario ymlaen ar y goal trail. Ie. Sut ydych chi wedi treinio bach wsos yma, Iwan? Cos dwi'n gwybod, oedd yr ogiau ydych chi'n siarad reit o dechrau, ond beth di'r gwaith ydych chi wedi gwneud trwy wsos chi? O'n i'n just teimlo, da ni wedi cael chydig bach o disruption efo'r collad yn Ports lle ac yr shift o rai ni roed yn TNS, o rhaid ni fatha conserfio egni fanna lle a gan bod nhw full time. Athyn ni nôl i basics, nathyn ni newid y noson training lle ac just i roi chydig bach fwy o recovery iddyn nhw. A da ni yn tracio nhw yn y cefndir lle, neu siw bod nhw'n neud pethau yn amser nhw eu hunan. So, oedd y training lle oedden ni nôl i possession boxes, cadw bel, 2 touch, 1 touch, wedyn athyn ni fewn i chwarae drwy llinellas lle. A wedyn tracio runners, so mae pawb yn pigo partner a tracio runners, os di partner nhw'n sgorio, maen nhw'n gorau mynd allan o'r gem i wneud suicide runs. So mae'r gem dal i fynd ymlaen, wedyn maen nhw'n gorau dod yn ôl i fewn i pigo i dynion. So, oedd y tempo, intensity gret yn training ac o'n am dawt bod ni'n mynd i gyro'r gem heddiw yma regardless o'r perfformiad. Ac be oedd y tîm, be oedd y syniad tu ôl i rhaid rynod i Liam y gol i gymryd wythau iddo? O, da chi gwybod be? Pob clod i Ramsey, fo nath suggestio fo half time. Mae Liam wedi bod yn patient yn y cefndir lle ac yn chwarae ar 19s ac yn barod ac yn isio chwarae, ond dio byth yn cwyno. A chwarae teg i Ramsey ddoth o fyny eto i half time a dweud pam ni dim rhoi go iddo fo yn y second half. Mae y ffordd mae o'n siarad drwy gem Liam lle mae'n quality mawr gyda fo, ond ar i chi weld eich hunan y sef nath o teg ati oedd y gem, mae gyda fo bob dim i fod yn gol geidwad da. A dyn, fedrem gorffan hwn fan de, heb gofyn i chdi am yr haircut newydd, y new look Iwan. Ie. Be di hwnna sydd yna, Iwan? Mae'n engineer yn gwaith. Mae o'n eistedd wrth ochr fi a mae'n reit partial i'r gwyn lle. Ac gen o drwy'n coch a bod dim. Idodd o un diwrnod 6 wsos yn ôl yn gwaith. Bod o'n mynd i fynd yn sobor am October lle i hel pres i Macmillan. So nes i just dweud off the cuff, no way ni di wneud hynna ti'n licio gwyn gormod. Os ni di wneud hynna na i siafio am hen. A wedyn nath o just cael ei ddal ar yn yr office gyda ni lle, a wedyn dim merchar dwytha, roeddwn ni i raigo ar y ffôn lle a gofyn os oedd o wir, a nath i confirmio bod dim o rhaid i'r gwall o doff. O chwarae teg ddod i hel 600 i Macmillan lle sydd yn bwysig. Na fo, oce. Diolch i chdi hwnna, da iawn am y buddugoliaeth iddo. Na, diolch i chi.